Hingkai nongni mo Ratanpur Khowai ni under o. Hingkai norok je mo mal phalwi tongmani, ba chawi tongmani, bwswk balok kha sala? Ha? Bisi balok ya kho? Khorang khorang khe sari. Boro maltu. Boro maltu. Samnaro. Mung sari. State Bank bwskango a bridge kwrwi da. Mo kotra khali khe tang khe narik ne. Mo bo mane borok wngkha narwgo. Ha? Mo bo mane phalmano. Phalmano? Onat Bag ni nong para khai? Ratanpur Bazar tila. Hingkai nongni mo Ratanpur Khowai ni under o. Hingkai norok je mo mal phalwi tongmani, ba chawi tongmani, bwswk balok kha sala? Ha? Bisi balok ya kho? Khorang khorang khe sari. Khorang khorang khe sari. Boro maltu. Boro maltu. Samnaro. Mung sari. State Bank bwskango a bridge kwrwi da. Mo kotra khali khe tang khe narik ne. Mo bo mane borok wngkha narwgo. Ha? Mo bo mane phalmano. Phalmano? Naidi, Khowai Ratanpur Bazar tila o, borokno Hindustani hino, hai phano borok chwng baino. Aboni bising phano iko, bongni bisingo bo mo drugs hapjak. Drugs naidi kotra bangmani. Ihi, omo tini mal mankha. Tak koito baji tong? 12ta, hor 12ta baji tongo. Bong nogo phaiwi mal mankha. 12ta 23. Ang kaisa kok wngkha thana muchungo. Ei, sadi. Chwng mane kaham wngna muchung phano, mane mo yakana bagwi onek chesta khaikha do. Maya yakarwi. Yakar maya tongkha. Aboni bagwi iko chwng tak mane dino 1ta rwjak kalina. Suchi rwna ha na tamo? Wngkha sot bo nungo, kungphuru kai wngkha khaijak hwnkhe, iko mane aboni bagwi ganja tak nung tongo. Acha. Ganja nung ta, mane mo yakarina bagwi. Norok bai sabo sabo nungnai tong? Chwng bai nungnai khe to tei kwrwi. Tei kwrwi. Nongni borok, nong borok? Chini borok kwrwi. Sabo phwrwngkha norokno? I masa mechanic khainai bono nung tak khaimya. Bo phwrwngo. Acha. Mo cherai khe bo bai tongte tongte ma ping khate gore. Oi, nini bokhorok tisari, bokhorok tisari. Yarki tisari. Bokhorok tisari. Naidi khajani takhuk tei bukhuk song. Chini pura komorwi thanani lamao nai tongkha. Chwng sabono asawi tongsinai. Bongni bisingo bo hapjak naidi. Borok bo lomwi thwinani lamao thang tongkha. Thwinani lamao thang tongkha. Tini 25 tarik 7/2022 hor 12ta baji tongo. O jaga bongni yago tini Khowaini anti drugs committee rok phaiwi borokno report manwi bongni nogo phaiwi check khaiwi chwng mankha. Bong nogo kwbangma kotra khali mankha.